Beide zu viel des Guten. An American is seen in the vicinity. Shot on sight. Run out of bullets! Also links ans. Die rolle seitwärts. Oh, der Kleine geht im Turm rein. Der Schweinebriiter. Wo is er? Der Lümmel. Kumpel, schieß dir in die Hosen. Was is denn das? Circle around behind! Und der andere, der mit Granaten. Der is klein dort. Ja gut, da liegt er. Ja, der Lümmel, gell? A spy has been reported. Kill him immediately. Aha. Da gibt's Energy. Everybody, let's go! Grenade out! Granaten, die Katapulten. Let's go! Hold back! Eigentor. Tät ich sagen. Stand up. Fight, you coward! Schließ dich uns an. Werd Krankenschwester. Maintain fire! So, nochmal, Kumpel. Werd er Krankenschwester werden? Nee, oder? Er is tot geworden. Aber da. Unten is einer. Get to cover! Komm, komm, du her. Move up! Ich hab die ganze Wehrmacht im Genick. Damit. Ich weiß ja gar nicht, wo soll ich eigentlich? Also, Nazi-Experimente. Die müssen wir ein bisschen unterbinden, gell? Und was war das? A spy has been reported. Kill him immediately. I found the American. Let's go. Run! Grenade! Fall back! Eine Granate hebt die Stimmung. Und die Nazi hat die Hosen. Pass auf, im Gehen ist. Meiner Rechten. Springt da vor die Füße rum. Go, go, go! Grenade out! Take cover! Give me some... Scheiße, wenn ich rumlauf, da kann ich meine Kräfte hier nimmer. Wo ist der? I need suppressing fire! Moment. Weg damit. Und wo bin ich? Scheiße, da ist noch einer. So, jetzt hab ich. Irgendeine Waffen gekriegt, die mir nix gebracht hat. Wo waren wir? Da oben. Geht noch. Kommt der? Da ist er. Du Sack. Da geht mir die Munition aus. Mit der MP43. Der war der Störsender. Schätze, kriegen wir keine, gell? Ja, der wollt ja. Der war's nicht. Der verblinkt grad ein bisschen. Hey, die gehen doch nicht rum. Haben die nichts zum tun, oder was? Incoming! Weg ist er! Moment, kurz verschnaufen. Attention all troops. Locate and terminate the spy in the mall. Now! I think he's in here! Scheiße, ist doch hinter. You see American down here? Down, down! Move right! You see him? So, wie schaut's aus? Akten oder Kohle? Nein. Wobei doch schön. Zwei Sackel. So, da haben sie es gezüchtet, schön. Die Nazis aus dem Reagenzglasl. Komm nur raus, du. Alter, der is drüben gesessen. They're mimicking here. What the hell is going on here? Alter, geht do zu, ha? Tadelose Action. Dann mal schnell, was du kurz Zeit. Warning, it's the spy! Blut durch. Das, sauber. I know you're here. Und wo ist das Experiment? Energy? Aber Munition, schau mal, das ist doch keine Munition mehr, oder wie? Ihr habt null Schuss auf Reserve? Gibt sowas? Haben die Säcke nicht gehabt? Vielleicht haben sie ja grad Karabiner gehabt. Tuning the harmonic frequencies has proven much harder than we had thought. Every test subject that passes through the portal still returns to us altered. My God, it's the spy! You must protect me! Nein, Herr Doktor. You will be the one who protects me! Now, you will witness just how powerful the Nazi army is destined to become! Warum denn so sauer? Scheiße, Bossfight. Wo, wo, wo? Die Portal zerstört. Der kommt ja, wenn der kommt, dann geh ich. Der ist nix, der hängt irgendwo. Da drin. Im Kreis herum. Hier geht Waffe, super richtig. Ja, Bub, jetzt mal orientieren, gell? Ich hab doch keinen Plan, was ich machen muss. Da ist immer Energy. Krieg ich irgendwas? Wer geht da? Irgendwas zerstören, aber was? Sehen wir nix schön. Normalerweise tut der rot leuchten. Maintain fire! Ja, da bin ich schon mal. Tuning the harmonic frequency. Ja, Kumpel, weg da. So, ich vermute mal, es kann ein bissel dauern. Ich hab mir den Dreher rausgenommen. Jetzt da drin, geh ich mit rein. Scheiße. Tuning the harmonic. Alter, die drum da. Ja, warte mal. Ich glaub, jetzt weiß ich's. Guck, guck. Den muss ich zerstören, gell? Das ist der Piero. Schmeißen wir die durch. Jawohl. Wollt der Pfeiler komplett weg sein? Bei uns kennt sich nur nicht aus. Muss weg sein. Einer noch. Jawohl. Heiliger. Ja, bei der Bruder, gell? Der rettet den schon auch schön. Räumt er noch, geh mir runter. Jetzt kommt er. Oder nicht? Ole! Andere Richtung. Er rennt nur vorbei, wie? Fett. Wo ist denn Tomrenner? Na gut, oder so. Na gut. Oh, Scheiße. War nicht der Plan, dass mit reinzieht? Speichert, oder? Ja, wenn das alles war, tut mir recht leid. Alter. Vierter Kristall. Das geben wir sich auch noch. Wie der schmeißen kann. Bei dem Wernung. So, war's das jetzt mit der Vorstellung? Muss langen, oder? Kummt der vor wie im Zirkus. Da bin ich grad noch da rein. Aha. Der hat dich do gschissen.